Big up Crosses TV. Crosses TV about. Mi never know weh yuh up to, yuh know, Tony Ann. Mi never know weh yuh up to. Ray Ray can't walk good, seh mi go buy six Guinness, six Magnum. Mi go walk inna di six pack it come inna Tony Ann. Yeah. So mi seh, weh Ray a go? A waan drink dem, him still nuh reply to mi. Anyway, mi call taxi. And mi go up inna village, up inna one place inna village. And we go deh, we mek a phone call. One man mi see come out, Tony, looking so, mi deh pon bloodclaat, a wah dis, yuh know. Mi anxious to go in, yuh know. Tony, so mi go di house and mi go in, mi only can hear voices. Bare smoke inna di house, mi nuh know how much man inna di house. Oh, Candy gone. Yes, jump off again. Tony Ann? Yeah. Mi seh, mi cyaan see nobody, mi only a hear voices inna di house. Yeah. So, when mi go in deh now, weh mi sit down so nice and quiet in deh. Yeah, Fashion Ever Sky. Run gift, run gift, gift, gift. One a di bwoy dem call Ray now and Ray go on di other side wid him. So Ray call mi now, come back come sit down, so mi seh fi go in deh, so somebody a talk to mi. When mi go in deh now, mi see di man pull out di something time waist and di gun time waist and put it pon di counter, pon di dresser. So mi a look him deh pon, pussy, tek off yuh clothes. Yuh know, yuh bright teeth. 'Cause mi nuh expect somebody else so bright. Mi nuh expect somebody else so bright, Tony Ann. Yuh understand? Him nuh seh how yuh do, if yuh eat, how was di road or anything. Pussy. Tek off dem deh. Jump in front a mi mouth. Yuh bright teeth. It's when di man double him fist, Tony Ann. Oh, God. And give mi di first ram inna di bloodclaat down at di bottom a di navel yah so. Oh, God. I don't ask him again why mi fi do it. Him start. Bumboclaat. Unu put gift, please. Mi sorry, mi never have no more time. Gift, gift him, gift him, gift him. No, non-friction, friction, so gift him, gift, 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 gift. Thank for di gift dem. I do not ask why mi fi do it and how mi fi do it. Clothes start show off long time. But yeah, too much thump inna belly nuh good, yuh know, man. Wait, no, I mean, we hear it. Wait, wait, Tony, I mean, we hear his story. Get So, Tony Ann, mek mi think seh a di one sitting, yuh know, Tony Ann. Yeah. Yeah. When di man go and work and him work and him work and him work and him deh pon, pussy, nuh bother put on back dem deh, yuh know. Yeah. And then him tek out di clothes and carry out inna di living room. Mi deh pon Ray, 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 mi a know mi can't hear Ray seh dog foot or rat. So who will bring yuh come deh? Mi see one another observe come inna di house, Tony Ann. So mi sit down and watch him and get up and seh, "Yo, get up now," mi get up. And Tony Ann. And dem work again, and dem work again, and work, and dem work, and dem work, and dem work, and dem work. Tony, him nuh tell him put on a clothes. When mi look again, one, I saw come to six of dem di house, Tony, di other one come in, di one deh give mi some bloodclaat budoof baff in deh. Because yuh know seh di more yuh a go, and di more yuh feel tender. Yuh supposed to know dat. Weh him do? Weh him do? Yeah, budoof baff, weh him do? A fuck yuh. Budoof baff, a fuck yuh. Budoof baff, some lick. Because mi deh pon mi couldn't manage. Mi couldn't manage, Tony Ann. Mi a get weak now. Mi foot dem a get weak. Mi can't stand up. Mi a get weak and weak and weak and weak and weak and Oh, God. My God. So di, Tony, and a two, well, I know, three done now, yuh know, mi look number bloodclaat four coming, yuh know. Oh my, oh my. Number four coming and number four give mi two gladiator. Mi haffi accept it because mi can't set as di way how dem want. Mi can't set as di way how dem want. Two gladiator. Mi a dead. Tony and mi can't weak. Tony and mi foot dem weak now, Tony. Mi can't balance myself no more. So when number four give mi di, and dem work, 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 and dem work. And him come. Di whole four a dem come. Di whole four a dem come. Inna yah. Inna yah. Mama, so, Tony Ann, Mi seh, "Thank you, Ginger." When mi look, mi see one tall, slim one come in deh. Mi seh, "Please." Mi seh, "Please, mi cyaan, please, mi a beg yuh." So him seh, "Yuh beg di other one dem, please." Mi seh, "Do, mi a beg yuh." Mi seh, "Ray." Mi still nuh hear Ray, Tony. Number four, mek di whole a dem bless, nuh, Tony. Dem bless, dem bless, dem bless, dem bless. Tony, dem bless. Big. Ma? Yeah. Big. But number five, no. Different baby mama. Number five, yeah, number five. Number five, God touch him, yuh know, Tony. Quick, quick time, like a anxiety. Him, oh, God. Yeah. Why? So, him come to, when mi look now, bumboclaat, if a nuh one 10 or one half, mi nuh know. Di last one. Yo, Batty boy, him come off a TikTok, yuh know. Come suck out mi own. Come eat out and, yeah, seh, all yuh want is steam or barbecue. It's a fat shot more, Gio. Inna mi wall. How dat? Yeah, Batty boy, the salt. 'Cause some more yuh come use the tongue and swipe. Moderator, move di man now. Body good. Body good. Moderator, move di man now and mek di man gwaan and mek we continue story, move him. Yuh know, some man deh unqualified and disqualified fi even in here, right? Bloodclaat. And weh Body Good at G up here so far? Hold on, hold on, hold on. A did somebody mi forget, yuh know, but mi nuh see him. Sorry about that. A mi aunt catch it. Sorry about that. Tony, yeah. Number six come now. Mi never see nothing tan so yet inna mi whole life. Tony fat and bless more everybody else. Mi seh, "Jesus, mi dead now, mi dead, mi dead, mi dead, mi dead, mi dead, mi dead." Tony Ann, I get some blood. No, mi nuh get no wine, yuh know. Mi get some bloodclaat starve. Eh? Bumbo. Mi seh, mi nah talk wid knife, yuh know. Mi seh, yuh nuh know nothing about likkle, wid wood. Yeah. Yeah, the grand finale. Yuh nuh know no likkle fork cup, yuh nuh know him deh seh tap, tap. Yuh know, when yuh nuh used to nothing. And a di first day I get something, I seh, mi perform. But him do, him tek about 20 minutes or 25 minutes. When yuh have How much minutes? Yeah, either 20 or 25. How much minutes? Either 20 or 25. Him nuh pass it. Tony Ann, when mi, closer, girl. Tony Ann, when mi think seh this time is over, when mi a try get up, mi drop back pon mi foot dem. It recycle back all over again. Tony Ann, everybody come back again, yuh know, Tony. Again? So yuh manage that now? Tony, and mi catch wax and candle on mi two side dem. Oh my. Mi cyaan walk. Mi cyaan sit down. Mi nuh know what fi do. Yuh know wax and candle, Tony? Mm-hmm. And dem, mi two side dem have a wax and candle. But mi nah laugh. Di number five, him, dem treat mi good. Dem give mi dem number. Thank you so much. And that's how come mi coulda correspond wid that one day. Yuh see, after 5 day, Tony, and mi go back again. Yeah. Yeah. Mi go back inna Tony, 'cause dem win mi. All a dem win mi. And yuh know when nobody nuh winnings over yuh. Yeah. Mi go back, mi love, mi love. Mi go back willing full. Nobody never fi sell mi go. Mi go back by myself. And mi mash up di whole bloodclaat a dem. Show dem seh mi never end up to it di first time. Mi seh she want go on, sir. Yeah, hear mi, girl? Let mi hear live and direct. Mi never up to it di first time, so dem win mi wid a, dem win mi wid flying degree. But yuh see di second time, dem couldn't beat mi. Oh? Dem couldn't win mi, Tony Ann. Yeah. Mi go back and, mi go back charge up no bloodclaat fi dem. Yeah. Yeah, dem coulda tek back, dem coulda tek back dat degree deh, girl, weh dem run weh wid. No. Dem haffi seh dem rate mi. Yeah. Yuh win one time, yuh cyaan win two time. No. So mi win, dis cyaan come off now, yuh know. Mm-hmm. Mi win dem, mi love. Mi win dem, mi win dem, mi win dem, mi win dem. Off a mi own. What's going on here? A Ray do it, yuh know, girl. Ray set mi up. Ray Chell from Tivoli. Eh? Set mi up and go weh lef mi. You're there. Mi call Ray, mi call Ray, mi call Ray, mi call Ray, mi call Ray. Not a answer back pon him phone until today day, yeah. Oh God. Till mi hear seh dem find Ray Trail at Olympia Crown wid him throat cut. Mi seh, "Yuh fuck a yuh." Yeah, man. Mi seh, "Yuh fuck a yuh." A somebody, yuh got trouble, Hacha. A true. The good thing about it, you're alive to tell the story. Okay, and him dead and gone, mi love weh set mi up. I gotta work. Dead and gone. A long time that happen? Yeah. Long time. So dem nuh give yuh no money, dem nuh pay yuh? Girl, remember seh, yuh know, the first time I set up, like dem pay the child for mi, and mi never know seh dem, like dem pay the child for mi. Oh. Because why yuh a go pick up somebody when I don't know the community, I don't know nothing about the community, and yuh tek mi carry mi go post mi out there. That's not good. True. Him get a food offa yuh, but him nuh give yuh none. A that, man. A that mi feel until today day, yeah. So him gone now, and I'm here. Can tell the story. True. Right. So, guys, if unu can bless, if unu can bless Candy for real, man, unu can bless Candy. Candy need a phone. Candy need it. If she never want it, she only come over here with it. Add up, add up, add up. If Candy never need the phone, people, she would never come this side, come ask for the phone. So if unu can bless her, unu can bless her. Six and ten. Just 100, just 100, just 100 more, just 100 more. Just that, who can, 372 are over here, so now, guys. If unu can bless Candy, hold on there. If unu can bless Candy, please press 1. Who can bless Candy, please bless, touch 1, mi love. Press 1. Or post up. Candy a good girl. I did not say 2. I said who can help her, press 1. Dem people, the people dem a go different way, mi love. Mi can't bother. Work with weh dem a work with, mi love, 'cause must something dem a show, mi love. Feed the 5. Level, bumbo. Guys, no, I speechless. But go, dem nah work with 1, mi love. Dem nah work with 1. 45. Dem nah work with 1, mi love. 69, right? Candy, do not do 69, 50. But you say 50 or 658. 7. Guys, it's for real now. Okay. Okay. The one of the person weh seh number 10, I get some roses now. Yes, everything count. Everything count. Everything count over here. Guys, I'm very much serious. It's not the time for joke now. Candy need a phone. I'm gonna ask you one more time. Who can help Candy? Please press 1 and get into our inbox. It's 398 over here. Just 100, just 100. A whale, a whale, or a heart, something. If you do, okay, so let me give her the something. Come on, everybody, each one help one. Each one help one. I remember we a entertain, you know, 'cause Body Good a give the story of the man, the men's, the men's story. I didn't say 9,000, sir. I said 100 more she want. Did you say 9,000? I didn't say 9,000 rose. Look at that. Candy a come out and a drop jaw, something couldn't keep tonight because of the phone. I only want to hear Candy perform for unu guys. Unu run out, run out. As I could, Derek could say, run out. So any girl want see my heartbeat now, unu run out for me and Candy. Any girl want see my heartbeat. Not this heart, you know. Not the heart, yeah. The downstairs heart. If unu want see it beat, mi love, unu run out with some good gift for me and Candy and Tony, you know. Yeah. So unu run out now. 'Cause unu know mi show unu heartbeat, mi a get a block for 3 day or whatever day. So if unu want to see the heartbeat, mi love, unu run out. So we know. Since unu can't comment number 1, unu must can run out with unu gift dem. You still down there? Right. I mean, a bigger, better story fi tell unu, love. I mean, I say nothing a come, I can't look. I don't know my story dem, mi love. You guys don't want the story, eh? Time for the story. Run out with di gift dem, run out. Run and watch him man wall for Bella. Mi a tell yuh, mi a tell yuh. And dat couldn't fi watch. A Julie seh so. Oh, Bella, Bella, mi fi seh. Watch di whole. Why not, sir? We really sad and depressed and have nothing to do on here. Ma, dem so discriminative. Can't work with it, my love. Exactly, Bella go clean.